давай попробуем, я тебе буду называть слово на польском, ты попробуешь его повторить. Вот так станет. Давай, давай. Хей. Хей. И чеш. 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 А что это? Это привет по-польски. Привет. Мешкание. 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 Супер. Давай слово кошуля. Кошуля. Пшедаш. Пшедаш. Нет, спшедаш. Пшедаш. С? С. Спшедаш. Пс. Арина, нет, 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 нет. Привет. Cześć. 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 О, класс, супер, молодец. И сподня. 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 Як ще маш? Як ще маш? Клас, супер. Мам дві сестри. Мам дві сестри. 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 Мам шесть лет. Мам шесть лет. Шесть. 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 Мам пенкне. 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 О, класс, супер, молодец. Пенкне волосы. Пенкне волосы. Иде на спацер. Иде. Иде. Иде по шпадеш. На спацер. На спацер. Отлично. И как? Супер. Слово дженькуе. Дженькуе. Przepraszam. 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 Do widzenia. A? Do widzenia. Do widzenia. Отлично. Mam na imię Arina. Mam Ari. Mam na imię. Mam na imię. Mam na imię. Mam na imię. Mam na. Mam na. Imię. Imię. Arina. Arina. Jak się pan nazywa? Jak się? Jak się? Pan. Pan. Nazywa. Nazywa. Chciałabym. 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 М в конце. Хце. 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 Спач. Спач. Єстем. Скажи єстем. Єстем. Єстем ми. Єстем ми. Єстем українкою. Єстем українкою. Єстем. Єстем. Małou. Małou. Dziewczyną. Dziewczyną. Отлично. Mam. Mam. 30. 30. 30. Сложно. Сложно? Все.